Уралдың изгелекле тупрагы, улаганда күкрәкте киңәйтеп ебәрүсе сафтан саф һаваһы, янга рәхәт, тәнгә сихәт булып, бурын-бурындан иркенлек, рухи азатлык яратучы башкортты үҙенә арбаган. Сихри моң көйҙәр ижад итергә илһамландырган. Ризығына тат биргән, күңеленә дәрт биргән. Беҙ ошо ерҙең, бында төйәк иткән ата-бабаларҙың быуын-быуын балалары. Тыуған ер гүзәллегенең серен, йөрәктә һаҡланған изге тойғоно, бәрәкәтле башҡорт еренең талантлы бер балаһы Мәүлид Ямалетдинов менән бергә сисеп ҡарайыҡ. Нимә тип моңлана башҡорт күңеле, нимә тип данлай ерен башҡорт йөрәге. Туған ер, туған тұяқ менің үшін изгелерден изге түшінсі. Çünkü bana şol туған ер болмаған, bana şol менің isken hıvım болмаған. Бұға текілім, менге текілім яшеген олатайдар, атайдар болмаға, өлесейдер, инейдер, һәм башқалар. Мен де болмас енім. Һәм екінші яқтан қарағанда туған жер ол бетінде ол мына ошол башқұрт милләтінің, мына менің милләтімнің, менің балаларымдың ол бет туған жері мына шында башқұрт халқы формалашқан. Мына шында оның бүтін материал һәм рухи байлықтары туған. Шуның өчен ол менің көңілге нық хеңишкен түшінсө. Ол туған ил тойғығы, ол қайдарда ғана йөрһәң дә барыбер ол
иң беренче сиратта ифкә төшә торган нәмәләр һәм гомерлеккә шул эскән һавың менән, хулаган һаваң менән зиһенгә уелып, йөрәккә уелып, унан бер вакытта ла сыкмай торган бер төшенсә, изгеләрдән изге төшенсә. Мәүлит агай, бына һеҙҙең биографияғыҙға күҙ һалғанда, һеҙ 60-нчы йылдар аҙағында буғай Өфө музыка училищеһын тамамлағанығыҙ. Унан һуң Баймаҡта, Сибайҙа музыка мәктәбендә уҡытҡанһығыҙ ҙа, унда етәксе булып та эшләгәнһегеҙ, Учалы районында шулай уҡ. Һәм бына нисәнсе 70-нче йылдарҙа буғай тип үҙемсә иҫәпләйем инде. 70-нче йылдарҙа һеҙ шиғриәткә, әҙәбиәткә боролош яһағанһығыҙ. Бындай боролошҡа нимә сәбәпсе булдымы? Әйтеп китергә кәрәк, мин кескәй саҡтан, бәләкәй саҡтан уҡ шул йыр, моң, әҙәбиәт стихияһы менән нисектер ауыҙландым тип әйтәйемме. Шул мине илһамландырҙы бик ныҡ. Хатта мин үҫмер саҡтарҙа, үҙебеҙҙең радиола булмаған саҡтарҙа төшкө концерттарҙы урамда күршеләрҙең баҡсаһы алдында тороп, шул концерттарҙы тыңлай торғайным. Шул тиклем, шул йыр, мин аны шул матур һүҙ, әйтәйен матур әҙәбиәт өлгөләре, халыҡ ижады ынйылары мине бик ныҡ рухландыра торғайны. Элек-электән. Хатта мин шул йыр моң менән ҡыҙыҡһынған саҡтарҙа миндә шул әҙәбиәткә лә ҡыҙыҡһыныу бергә уянғандыр тип уйлайым мин. Уйлайым ғына түгел, хәҙер инанам инде. Сөнки беҙҙә бит инде махсус әҙәбиәтсе буларға өйрәтә торған уҡыу йорто юҡ. Бәлки мин шул менә әҙәбиәт училище тип әйтәм. Махсус әҙәбиәтселәр, яҙыусылар, шағирҙар сығара торған уҡыу йорто булһа, мин әлбиттә шунда китер инем. Ләкин ундай уҡыу йорто беҙҙең Башҡортостанда булмау сәбәплеләрҙә инде миңә барып инергә тура килде шул Өфөләге музыка педагогия училищеһына инде. Ана шул уҡып йөрөгән осорҙа мин бер ваҡытта ла әҙәбиәт менән ҡыҙыҡһыныуымды, яҙышыуымды ташламаным. Улар икеһе минең бер ыңғай барҙылар. Сөнки мин халыҡ ижады менән бәләкәй саҡтан ҡыҙыҡһына инем. Мынау үҙебеҙҙең эпостарҙы уҡып илһамлана торғайным бик ныҡ. Зауыҡлана торғайным, әҫәрләнә торғайным. Ләкин мин уның нисек шиғыр яҙыла, уның технологияһын белмәү сәбәпле мин бик оҙаҡ үҙем өсөн генә яҙҙым инде. Шунан һуң шул нейҙә уҡығанда Өфөлә минең әҙәбиәт менән ныҡлап ҡыҙыҡһыныуым башланып китте инде. Сөнки унда беҙҙең шундай матур кисәләр үтә торғайны, шундай шағирҙарҙы саҡырып, үҙең училищелә кисәләр үтә торғайны, яҙыусыларҙы даими рәүештә саҡырып. Ана шулар менән осрашып, һөйләшеп, йөрөй торғас, мин үҙемдең дәфтәрҙәремде уларға күрһәтергә батырсылыҡ иттем. Шунан бирле мин әҙәбиәттән ситләшкәнем, айырылғаным юҡ. Уны мин шул музыка менән бергәләп алып бардым. Музыка мәктәбендә эшләгән йылдарҙа ла мин яҙышыуҙан туҡтаманым. Көндөҙ музыка мәктәбендә эшләп, кистәрен, буш ваҡыттарымда, ял ваҡыттарында, ял сәғәттәрен файҙаланып, мин һәр ваҡыт шул шиғыр ижад иттем. Шуны менән йәшәнем тиһәк тә дөрөҫ булыр. Шул шиғыр менән йәшәнем инде. Ҡайындарға ыуыҙ япраҡ ҡунды. Урман йәйғор төҫтәренә тулды.
Был дөньяның барлык хуш естәре уралыма арылгандай булды. Туган ерем, һине һөйгән өсөн, һәр тарафта күрәм яйгыр төсен. Аңлатырга һүзен таба алмай, хулап торам ывыз япрак йөзен. Әсәрҙәрегеҙҙе уҡығанда, шиғри әсәрме, проза әсәреме, халыҡ ижадына тартым алымдар бар, мәҡәлдәр, әйтемдәр йыш осрай. Һеҙҙең был ижади алымығыҙмы, әллә булмышығыҙмы? Мин уйлайым, был минең булмышымдыр дип. Сөнки беҙҙең өй эсендә шундай мөхит булды. Мөхит дип әйтәм инде. Мәҫәлән, ер моңға һөйөү атайымдан булһа, мына шул матур һүҙгә, шул мәҡәл, ғөмүмән әҙәбиәткә һөйөү инәйемдән киләдер дип уйлайым. Сөнки атайым минең бик элек һәйбәт йырлай торғайны. Ул әллә йырлай ул, но хәҙер олоғайҙы инде, бик йырлай ҙа алмай. Бик халыҡ йырҙарына ул тәрән һөйөү йөрөттө инде. Халыҡ йырына һөйөү миндә унандыр дип уйлайым. Ә инәйемә килгәндә, ул әле лә һәр бер һүҙе һайын мәҡәл ҡыҫтырмайынса һөйләмәй. Ана шул мәҡәлдәр, һирәк кенә осрай торған тапҡыр һүҙҙәр, бөтәһе лә минең инәйемдән килә. Вә әсәйҙе инәй тигәс, мин инәй тип һөйләйем инде. Бына шул өйҙә тәрбиәләнеп, гәңгәгә күрә, уларҙың береһенән йыр моң, икенсеһенән шул һүҙ ҡәҙерен, һүҙ бәҫен белеү тойғоһо миндә шул бала саҡтан, сәңгелдәктән шулай тәрбиәләнгәндер дип уйлайым. Бына һеҙ төрлө тағы ижадығыҙға ҡағылғанда, төрлө жанрҙарҙы татып ҡарағанығыҙ бит әйме? Унда һеҙҙең драма әҫәренә тип әйттек бит, драма әҫәрендә лә көсөгөҙ һынап ҡарағанһығыҙ, проза әҫәр лә бар, шиғри әҫәрҙәрегеҙ ҙә бар. Һәм менә һуңғы осорҙа һеҙҙең менә бигерәк тә рубағиҙарығыҙ миңә шул тиклем, үҙемә әйтәм инде, оҡшап ҡалдым әле тағай. Бына һеҙ үҙегеҙ ҙә шулай ҙа кем тип, ижади өлкәлә кем? Һеҙ яҙыусымы, әллә шағирме тигән кеүек? Мин үҙем шиғриәткә шул шиғыр менән килеп ингәс, аяҡ баҫҡас әҙәбиәткә шағир булараҡ, мин үҙемде иң беренсе нәүбәттә шағирҙыр тип уйлайым. Минең ул иң һөйөклө жанрым, иң һөйөклө өлкәм шиғыр, теге Сәләх Күлебай әйткән, шиғыр тенденцияһы теге күңелде ҡағып тора тип. Шуның һымаҡ минең дә бик йыш ҡына шул шиғыр тенденцияһы тарта инде үҙенә. Теге төрлө жанрға килгәндә инде проза, йәки тәржемә, йәки драма әҫәренә үткәндә, уларын да көс сынап ҡарау кәрәктер дип уйлайым һәр бер ижадсыға. Ул белеп булмай бит әле, ҡайһы өлкәлә һин мына ҡалдыраһың нейрәк, уның ҡиммәте. Бәлки мин үҙем мына шиғриәт өлкәһен яратһам да, бәлки мин прозаик булараҡ мин киләсәк быуындар өсөн, башҡорт әҙәбиәте өсөн, бәлки мине прозаик булараҡ та иҫкә алырҙар, ә шиғриәтем бәлки онотолор. Икенсе төрлө булыуы ла бар. Мына үҙен яҙыусы тип йөрөгән кешеләр бер шиғыр менән шул әҙәбиәттән мәңге китмәҫ өсөн килеүҙәре мөмкин. Иң яҡшы ижадсының да, иң яҡшы оҫтаның да уҡытыусы улатай. Менә һеҙҙең үҙегеҙҙе уҡытыусы тип улай булмаһа ла, менә һеҙ
көңілге қабыл еткен шағирдар, язучылар бармы? Бар әлбетте. Ең бірінші оқытушы халық. Мен оны енді қыланмайынса айта аламын. Қайбір өйтінде ярахала, ярамахала халық исімі менен спекулировать етті, сауда айта. Ләкин мен башта айтып кеттім енді. Мен өтмер генә сақтан, бала гына сақтан халық ижадына ғашық болым, һәм шул мөхәббәтемә бер вакытта хыянат етмәдем. Халық ижады менің өчен ул иң беренче өлгү, нисек итеп мына шигырь язарга, нисек итеп үзеңнең фикереңде укучыга yetkерергә, менің өчен ул иң беренче укытучы. Шунан кала инде Бабиш, Акмулла, бана безгә яңа гына әйләнеп кайткан исемдәр бит инде алар. Уларның да йогынтыгы булмай калмагандыр. Шунан соң безнең дәврдәге шагыйрьләрдән инде Мустай Кәрим, Рами Гарипов, Рауль Бекбаев, хамак шагыйрьләрнең ижады минең өчен якын. Чөнки уларның әсәрләренә талант мөһере басылган. Талант мөһере ул әллә кайдан кычкырып тора, бара мин талант. Шуларның бер исемде онытканмын, Рәшит Назаров. Ул минең өчен ул гаҗәп күренешендә ул Рәшит Назаров тың шигърияте. Гомумән ул ундай Рәшит Назаров хамак итеп ябай кеше яза алмадыр дип уйлыйм. Оның өчен ниндәйдер күк менән бәйләнештә торырга кирәктер. Ниндәйдер югары бер космик көстәр менән, әгәр дә шулай әйтергә яраһа, Аллаһ Тәгаләнең үзе менән серләшергә кирәктер. Бына шул сакта гына ысын шигырь туалыр, шул сакта гына ысын шигърият булалыр дип уйлыйм инде. Ни өчен мен бу урынды яратам? Ни өчен дигәндә, бына һәрбер нәмәнең башлангысы була бит. Бынан алып түгел, бынан да әүлия койы дип йөртәбез инде. Шунда бер әүлия күмелгән, оның монда кабере инде. Шунан бернисә адым астарак башланып китә бүтән авылды туендырган койы, кызык инде. Менә шуннан баш ала, һәү башы ул минең өчен, минең бер бәләкәс кенә туган илемнең һәү башы бара шунда. Мин яйгы каникулларга кайткан сакта, хагынып авылымды икенче яктардан кайткан сакта, иң беренче шунда келип, уның боздай халкын һәвен иң тәүдә шуннан келип эсә торган, услап. Шунда сыгып иләген ашайһың бит инде. Менә шуның һәвен эсмәенсә, барыбер авылды күрһәң дә, шуның һәвен эсмәенсә үз канмай торган. Хагыны басылмай, танһык канмай. Менә шуның келип һәвен эсәң, нисектер йөрәктең не басылып кала торган. Инде хагыны укыйсы әзмәс генә кәмегәндәй булып. Тормыштай киң, төпһез зәңгәр күктә тау-тау мәгърур ак болыттар йөҙә. Минут һайын бер һүрәткә инеп, шул болыттар йөрәгемдә үҙә. Берсә күрәм мин шул болыттарҙы Ирәмәлдең ҡарлы башы итеп. Бер ҡараһам, минең өләсәйҙең йыл туҙҙырған көмөш сәсе кеүек. Күҙҙәремде йомоп тағы асһам, болоттарым ҡайын булып баҫҡан, әйтерһең дә күҙгә күренмәҫ ҡул күккә Урал урмандарын ыҫҡан. Бер ҡараһам, ял ҡойроғо аршын һөлөк кеүек арғымаҡты күрәм. Күҙем талып керпегемде ҡаҡһам, үҙебеҙҙең Аҡтырнаҡты күрәм. Ә ҡай саҡта йөрәк ярылырҙай, бер болотта әсәйемде танып. Атайым да шунда, гүйә ултыра ул башын баҫып, ауыр уйға талып. Ә болоттар һаман йөҙә, ҡарай торғас күҙем йәшләнә лә, бөтәһе лә күҙҙән юғала. Тик хыялдың йылғыр ҡанаттары тауған яҡҡа ҡарап юл ала. Әйҙәгеҙ әле тыуған ер, тыуған ауыл тигәндәй, һәр кемдең менә аунап үҫкән, төрлө мәрәкәле саҡтары булған, иҫтәлеккә ҡалған ваҡиғалар була тыуған ауылда. Менә һеҙҙең йәш сағығыҙҙа булһынмы, бала сағығыҙҙа булһынмы, әлеге осорҙамы
берәй мәрәкә хәлгә калган кызыклы осырыгыз берәй хәтерләгез әле. Булганы бармы шул? Ул була инде ул һәрбер. Бұл бұлай инде һәркемдә лә. Мына бала сактан оңайһыз була һөйләргә туры килә инде. Минең хәзер инде мәрхүм инәемнең бер туган кызы Мөбәрәк агай бар иде. Кулы бик оста тегенең. Төрле нәмәләр яһай торган ул. Техникага, радиога бик оста булды. Ул мотоциклдар юнәтеүме, шуны мәгълүматларга. Ул укымаган бер иде лә, ләкин ничектер үзенең башы менән шул һөнәрмән кешене бик. Шул бер мәл миңа бер 7-8 яшь булган микән инде. Малайдар йыелып барһак, ул агайдың эргәһенә ул бик матур арба эшләгән. Ике тәгәрмәсле арба. Уның һавынан әйтәп йөртәһең. Һәм тәгәрмәстән нитеп бер пропеллер үрелеп тора инде уртаһында ике тәгәрмәстең. Йөрткән һайын теге пропеллер әйләнеп бара. Һәм мин агай миңа биртәм инде. Мин һиңә лә бирмәем, мына бүтәннәргә бирмәем. Кем авылдың теге ягысына барып, сер яланга сисенеп, ошонда тегем йөгереп килһә, кем иң беренче килә шуга бирәм ди. Без балайдар ышанабыз инде. Ышандык та хәзер авылдың бал ягысына бардык та хәзер сер яланга сисенә алып, теге трусикты тотып алдык та кулга. Ага эргәһенә йөгереп киләбез. Әбидәр ней аптырап калгандыр инде. Хәзер инде иҫләмәйем, күзгә ак кара күрмәй бит инде. Урам уртаһынан киләбез. Анда кем беренче йөгереп килгәндер инде. Миңа алһа, мин иң беренче йөгереп килмәк булдым. Мин беренче йөгереп килдем. Инде миңа бирәк инде дисәм, берәү үзгә лә юк дип кайттылар. Бара шундай бер мәрәкә хәл булгайны. Минең өчен ул бик не инде. Ул вакытта әлбәттә минең беребезнең дә көләргә теләк тә юк иде. Мына әле генә көләбез. Без анда илагы килде шул тиклем. Кадерле истәлекләрдән бере хәтергә калдымы? Хәзер иң кадерле истәлекләрдән бере, чөнки ул ага юк бит инде. Хәзер авылга кайтсаң бит, шундай эс башаргыз. Мин үземнең авылдыгын әйтмәйм. Теләһә нинди башкорт авылына бар. Хәзер беренчедән бала айлаган тавыш ишеттермен тиме. Чөнки яшьтәр хәзер авылда бик әз төпләнә бит инде, күбе калаларга, балаһыз өйдең куты юк дип әйткән халык, ләкин шуны авылга күчергәндә балаһыз авылдың куты булмай икән шул. Бuna bala ayлаган, бала өлгән тавыштар бик кирәк. Ул мына яйгеһен генә кайталар. Теге каникул дәврендә калалагы балалар, ләкин улар да инде шул күбе русча һөйләшеп, хәзер инде без бала сакта уйнаган уеннарны уйнамайлар, алар бис онытылып беткән бит. Асыллап та милләт безнең башкорт хәзер асыллап та теге рухи әллә дарьяһы шиңә микән, әллә уларда битарафлык баса микән, кешене ваемһызлык баса микән. Элек мына мин юкка гына һөйләмәнем баягы иде. Элек халыктан индәдер ынтылыш бар иде. Бuna тормыш бүген насар. Әгәр дә мин буны эшләһәм, буны тырышып эшләһәм, иртәгә тормыш яхшырыр дигән өмет менән яшәй торган кешеләр. Хәзер ундай өмет, ундай ышаныс халыкта юк, кызганычка каршы. Бүтәһен дә кызыксындырган нәмә шул аракы инде. Кайф сафа, кайдандыр табып эсһә бит, исерһә, бер көн күңел assa, уга шул бүгенге көн менән генә яшәй дә ул, иртәгәне уйлау дигән нәмә бөттө. Йөрәгемдә ныграк өйкәй хафалар, бер артлы ябырыла яфалар. Кем үзгәрде, минме, әллә заманмы? Тотырыклыкка юлда нисек табалар? Кызыл эңер канат яя урамда, моңһу уйдар өйрелә эргәмдә. Милләтемә тоскап аткан пушкалай, буш шешәләр аунап ята сиремдә. — Хәмер килеп оялана өеңә,
Хужа булды йөрәгеңә, мейеңә. Исеректәр исәпкә бар, ханга юк. Күптән шуны көткән дошман һөенә. Кайда икән безгә тигән сәгадәт? Бирсе Ходай милләтемә бәрәкәт. Хафаланам, кот осыргыс уйдардан. Сын тормышка күсер төсле һәлакәт. Халкыма теләрнем үзенең yerine toğru bulurga. Buna şol yerden oaz kesmekке, şol yerge yebişip yatırga. Үзенең булмышын хакларга, үзенең телен хакларга. Biz bit көмәкләп тотынһак, бөтәһен дә булдыра алабыз. Buna bizning шундай данлы тарихыбыз бар. Bütün дөньяга күренгән, күренекле шәхестәребез бар. Рух ныклыгы күрһәткән шәхестәребез бар. Шулардан өлгө алып, уларның истәлегенә лайыклы булһа гына. Мин ашанам, башкорт халкы үзендә шундай физик һәм рухи көч табыр, киләсәктә ул сәскә атылсы, бүтән дөньяга танылган милләт булып үзен танытыр дигән оптимистик өметтә калам. Шундай ышаныста калам мин. Календардан эзләп маташмагыз. Ак дөньяга килгән көнемдә, туган көнем минем көндә булыр. Хаклаһагыз туган телемдә. Белешмәнән карап эзләмәгез. Был дөньяга килгән елымды. Туган елым елда кабатланыр. Хаклаһагыз туган илемдә.